Wel, dyma ni wedi dod draw o'r trinwyr ifanc, draw at y cystadlu sy'n digwydd yma yn nosbarth i'r Gwartheg Brodorol. Felly, tîm o dri sydd o'n blaenau ni fan hyn, a dwi'n cael cwmni Caryl Haf o Sir Benfro. Oedd yn cystadlu yn y trinwyr ifanc, Caryl, nes ti'n dda iawn hefyd fod y teg. Ti'n cael sioe prysur? Ydyn, ni wedi bod yn fysi, ni wedi bod yn dangos un tarw yn y dosbarthiadau Limousin, ond oedd hwnna wedi benni di llun, so ni wedi cael joio bach tan heddi, tan y trinwyr ifanc. Tan heddi, ti wedi cael sioe dda felly mwynhau hefyd. Mae wedi bod yn really neis i fod. Mae'n gret i weld ti Melen i eto hefyd, Caryl. A diolch am ddod ato ni ar gyfer y bencan pwriaeth yma nawr i'r tîmau o dri, y Gwartheg Brodorol wrth gwrs. Gyn ni sôn am Brydiau'r Gwartheg Dion Cymreig, yr Henffordd, yr Angus, yr Hirgorn, Gwyn Prydeinig, British White, wedyn y Burgorn, Gwartheg yr Ucheldir a hefyd mae da ni y Red Paul fan hyn hefyd wrth gwrs. Dyna'r Brydiau sydd yn blaenau ni a mae'n bencan pwriaeth arbennig chwarae teg. Mae yna wartheg special yma yn does, Caryl, wrth i ni weld James Ludgate o swydd Rhydychen. Fe sydd ar fraint o feirniadu y bencan pwriaeth yma ar ddydd iau y sioe fawr. A'r tîm yma, y Gwartheg Dion Cymreig, i ni gwybod bod nhw wedi mynd ar gil wobr yn y tîm o 5. Felly maen nhw'n mynd i fod yn gystadleuol iawn fan hyn nawr yn dyn nhw. Beth amdani am rhain, Caryl? Beth amdani? Mae'r ansawdd sydd â ni yn y dosbarth nawr yn hyfryd i weld. 3 anifel yn mob grŵp, 1 tarw a 2 heffer. Ond mae'r Gwartheg Dion, maen nhw'n edrych fel bod nhw'n macho. Mae'r rhain yn mynd i fod yn gystadleuol iawn, achos mae'r tarw na jyst yn tanio nhw yn dywe ac yn arwen ar y ffordd wrth i ni weld nhw'n cerdded hibo ni nawr ar llun yn o'r tu ôl. Mae'r lled yna, a'r pwer da nhw'n dar tri yn dos. Yn bendant, mae'n neis i weld y Gwartheg Dion yn cael llwyddiant yn y dosbarthiadau dros yr wythnos hefyd. Ac o ran y gystadleuaeth yma'r gofynion yw bod na o leia 1 tarw a 2 heffer. Y bryd Henffordd ddim yn am y tarw ifanc. Ydy, mae'n ddiddorol i weld oedden nhw wedi dewis tarw sy'n fwy o seis na'r y 2 heffer arall, ond fi'n credu wrth i ni edrych rownd, mae pawb wedi mynd am 3 sy'n edrych yr un fath, so fi'n credu bod e'n neis bod rhain wedi dewis y tarw ifanc. Mae fe'n edrych yn dda yn erbyn y 2 heffer. Wel, maen nhw'n dîm cytbwys lefel iawn, ydyn nhw. Maen nhw'n edrych yn gret fyna wrth i ni weld y 3 ar gwahanol gymdeithasau sydd wedi dewis y 3 yn dyfe. Dwi ddim fyny i'r arddangoswyr ei hunain. Mae yna swyddogion o'r gymdeithas yn mynd o gwmpas yn dewis y 3. Mae hats rhain yn matcho fyd, so dwi'n mynd i ddal llygad y beirniad. Mae nhw'n tid iawn, a dyna nhw yr Henffordd wrth i ni edrych tu ôl nhw a gweld yr Aberdeen Angus. A to be, mae gan nhw dîm eithriadol o gryf yn hyn fyd. Mae'r Angus wastad yn smart. Mae nhw jyst yn dalach llygad chi. A mae'r Gwartheg Dion ma'n yn arbennig o drawiadol yn dyn nhw pan wyt ti'n gweld nhw yn yr heilwen heddi. Mae tarw gyda Ben Reynolds o Whitland fyna. Maen nhw wedi cael sioe da iawn, so mae'n neis i weld y tarw na yn rhan o'r tîm. A dyna nhw i ni'n gweld y 3 Angus fyna. A wedyn drws nesau nhw wedyn i ni'n gweld y Gwartheg Hirgorn. Mae rhain wedi dod o Landeilo hefyd y teulu Woollet Farming yn y tîm yma. Mae yna dîm cryf gan nhw hefyd yn ysau'r y Hirgorn, y Longhorns. Maen nhw'n edrych yn gryf iawn yn dyn nhw. Maen nhw'n macho. Tarw cryf gyda nhw'n dos yn arwen y tîm. Mae stretch yn y bryd yma, does? Mae yna hyd iddyn nhw, a fi'n credu bod y bryd yn dod yn mwy poblogaeth. Mae pobl yn licor patrwn, maen nhw'n... A ni'n gweld y Gwyn Prydeinig fyna hefyd, ond dyna nhw'r Hirgorn. Tarw da gyda nhw fyna, does? Yn sefyll yn dda, yn dweud, coes yn bob cornel. Oedd e'n edrych yn dda yn y dosbarth y tarwod gyda, ni'n gweld yn mynd rownd. Tipyn o ring presence gyda'r tarw yma. Os, mae fe. A mae'r hyd na, ni'n gweld yna, mae stretch da iddo fynd, oes e? Fes. Na, maen nhw'n edrych yn arbennig o dda, siap da i'r tarw na fyd. Y Gwyn Prydeinig wedyn wrth gwrs yn dod tu ôl iddyn nhw. A i ni wedi sôn am y tarw yma, eleni'n barod. Mae hwn yn darw falle nawr sydd yn siwtio y 2 fywch yn well na'r tarw mawr yn illodd y bencan pwriaeth gan nhw. Yn bendant, chi'n gallu gweld fan hyn, maen nhw gyd yn dilyn yr un steil, maen nhw'n debyg i seis, debyg i lled, so maen nhw'n edrych yn dda gyda'n gilydd.
A wedyn, tu ôl iddyn nhw, wel, look out. Pencampwyr y tîm o 5 eleni, llynedd. Maen nhw wedi cael llwyth o gerdiau coch. Wedi ennill dosbarthiadau lim yn y sioe fawr eleni, a mae'r tîm yma yn mynd i fod yn berig yn y bencampwriaeth yma hefyd yn dyn nhw, Caryl. Yn bendant, mae'r ein wedi cael wythnos arbennig, lot o llwyddiant, a na, mae'r ein yn edrych yn addawol iawn. Mae dan o'r seis, mae dan o'r lled. Na, maen nhw'n edrych yn dda iawn. Maen nhw'n driawd arbennig chwarae teg. A maen nhw'n mynd i fod yn berig iawn, sdim dwywaith amdani. A tu ôl iddyn nhw wedyn, mae Gwartheg yr ucheldir yn edrych yn drawiadol iawn. Ni'n gweld y ddwy fuwch fan hyn nawr. Fe'n braf sy'n gallu gweld y trin sefyll bach yn nes at ei gilydd, ond fel y man o'r hyn o bryd yn aros i ddod at y beirniad, ond gret i weld gymaint o Gwartheg yr ucheldir yma yn dyfu, a tipyn o ffordd i fynd o hyd wrth gwrs yn y bencampwriaeth yma. Felly dewch nôl ato ni i weld pwy sy'n mynd i fynd â hi yn y man. Croeso nôl ato ni ar gyfer pencampwriaeth tîm o dri y bridiau cynhenid yma ar ddydd Iau y sioe fawr. A mae Caryl Haf gyda fi o Sir Benfro o hyd. Lims wrth gwrs sydd gyda chi adre, ynddo fe, Caryl? Ie, so dosbarth bach gwahanol i beth ni usually yn edrych ar, ond na, mae'n neis i siarad i beth i'r bridiau gwahanol mewn ffordd. Ydy, wrth gwrs. So na, mae wedi bod yn wythnos da i'r bridiau i gyd, byddwn ni'n gweud. Ond fel rhywun sy'n cadw bryd cyfandirol, wyt ti wrth gwrs sy'n gallu gwerthfawrogi pwysigrwydd y Gwartheg y bridiau cynhenid yma, ein bridiau brodorol ni, a hefyd gwerthfawrogi safon y Gwartheg sydd o'n blaenau ni fan hyn nawr wrth i ni weld y Gwartheg Burgorn cael ei tynnu fewn i'r llinell drws nesaf i'r Gwyn Prydeinig, y British White, a'r Highlands fyna wedyn. Wyt ti'n gwybod yn iawn pa mor bwysig un nhw'n dy fe? Yn bendant, mae lot o'r bridiau yma yn dod yn fwy poblogaidd, chymod, fel y Burgorn, pobl yn iwso nhw fel da, croesi nhw allan, felly rein, chymod, yw graidd y buchesu signo yma sydd da ni, yn dy fe? So mae'n bwysig bod ni'n gofalu ar ôl y bridiau yma, chymod, nhw sy'n cynnyrchu cig o'r porfa oren, yn dy fe, so... A James Ludgate o Swyddhenffordd, mae e'n gwybod yn iawn beth yw pwysigrwydd cael cig o ansawdd, mae fe fel teulu yn dod o deulu sydd wedi bod yn gwerthu cig ag ati ac yn cyflenwi cig ers blynyddoedd i wahanol busnesau ag ati, ac ni'n gweld y Red Pauls yn cael ei tynnu fewn i'r llinell yn y pen pella, a braf i'w gweld nhw allan yn y bencampwriaeth yma hefyd yn dyfed, dyna nhw y Red Pauls yna. Ond cerdded o gwmpas mae James Ludgate nawr, mae'n gweld nhw i gyd mewn un llinell. Tipyn o olygfa fan hyn ar ddydd Iau y sioe, mae wastad yn braf gweld pencampwriaeth y tîm o dri yma. Efo'r Gwartheg Dion, yr Henffordd, yr Angus, Hirgorn, Gwyn Prydeinig, y Burgorn. Gwartheg yr ucheldir a y Red Paul i gyd yn mynd amdani. Oes yna dîm wedi sefyll allan i ti, Caryl? Wel, fi yn ffansio'r Burgorn, maen nhw'n edrych yn bwerus, mae'r maint nhw, mae'r lled nhw, a chwarae teg, maen nhw gyd wedi dod o Esill Llwyn Hywel, felly chwarae teg i nhw am droi mas y tri anifel yma, maen nhw'n edrych yn ardderchog. Mae'n anhygoel y stoc sydd gyda Geraint Esill Price. Mabw Sen erbyn hyn, ond Llwyn Hywel wrth gwrs fel wedys di gynt yn dyfe. Mae'n rhyfeddol y ffordd maen nhw wedi troi y stoc allan, eleni eto ar llwyddiant maen nhw wedi cael 4 o'r 5 enillodd y tîm o 5 yn berchen iddyn nhw. Ie, a llwyddo i fod yn rhan o unrhyw un o'r tîmoedd yn ystod yr wythnos. Mae hwnna'n llwyddiant yn ei hun yn dweud i fod yn rhan o'r tîm. Ydy, ti'n hollol iawn, a drych ar tri fyna, Caryl. Waw. Na, mae'r lled yn y tarw na, mae'r ddwy yn matcho i gilydd yn dda iawn byddwn ni'n gweud. Tipyn o benderfyniad. Mae lot o amrywiaeth yn y dosbarth mewn ffordd, ond mae holl dibynnu beth mae fe'n edrych am mewn ffordd. Mae'r Gwartheg Dion Cymreig yn edrych yn arbennig hefyd. Mae rhai gweud maen nhw'n edrych yn arbennig iawn y Gwartheg Dion fynco y tarw mawr di na. Berchen i Ken Ellis a'i feibion. A wedyn mae yna heffer gan teulu Ransom hi ath ar gil wobr yr un yn y canol. Mae'n siŵr gewn ni lun ohonyn nhw nawr yn y man. A mae'r tarw di Cymreig na, wel, mae'n glamp o darw yn dweud. A dwi ddim yn cymryd dros yr heffrod, maen nhw'n sort of i gyd yn cyd-fynd gyda'i gilydd yn dyn nhw. Does dim un yn fwy pwerus na'r llall, mae'r tri o'n nhw yn... Ond ni'n gweld yr Angus fyna nawr, a ti'n sôn am y Gwartheg Dion Cymreig fyna nawr ar flaen y llinell, a ti'n sôn am yr heffer na gan Ransom, mae'n dal i thir yn dwi, fel ni'n gweld fyna nawr yn erbyn y tarw yn gret a
heffer neis gan Geraint Jenkins wedi'n teulu Cerrig Carane. Mae'r tri yma'n mynd i fod yn beryg iawn hefyd, tywod, wrth i ni. Ni'n gweud bydden nhw'n agos iawn i'r Burgon. Ond yr Angus sy'n ni'n gweld fyna nawr unwaith eto. A draw ni fyna nawr ni'n gweld y Gwartheg Dion yn dod mewn i'r llun fan hyn nawr. Dyna nhw fyna. Maen nhw'n mynd i fod yn gystadleuol iawn, dwi'n meddwl, Caryl, pan ni ti gweld nhw fyna nawr. Yndi nhw. Sy'n mynd rhyw beier nhw nhw. Nag oes. Dim o gwbl. A nhw wrth gwrs athar gilwobr yn y tîm o 5. Henffordd y dîm ifanc ond yn dîm bach smart iawn hefyd. Maen nhw'n smart a maen nhw gyd yn edrych yn dda gyda'i gilydd, fydden ni'n gweud. Maen nhw'n gwneud penderfyniad da roed y tarw ifanc mewn. Ie'r tarw yn dod o ardal Llambed fyna te. O ardal Creidyn Bridge, Creidyn Hereffords, a wedyn cyd i fyw Stephen O'Kane a'r ddwy heffer ifanc. Wel, dyma ni te, mae James Ludgate wedi tynnu y bridiau lawr i 4. Mae'r Gwartheg Dion Cymreig yn cael ei tynnu ymlaen. Mae'r Henffordd wedi cael ei tynnu ymlaen. Pwy fydd y bryd nesaf i gael ei tynnu ymlaen tybed? Mae wedi tynnu'r Angus ymlaen. Y Gwartheg Burgorn. Mae nhw yna fyd, dyma ni te. Mae pethau'n poethi yma nawr, Caryl Haf? Na, fi'n credu bod wedi gwneud beth bydden ni'n gwneud yn y dosbarth yma. Rhaid nawr 4, yr ansawdd gorau a'r rei mwyaf sy'n sefyll mas, bydden ni'n gweud. Bos, pencampwriaeth tîm o 3. Y bridiau cynhenid sydd gyda ni ar hyn o bryd yn y cylch Gwartheg. A dyma'r 4 sydd wedi dod ymlaen. Ond pwy eitha hi tybed? Mae'n anodd gweld heibio'r y Burgorn a'r Gwartheg Dion ar hyn o bryd. Maen nhw jyst mor bwerus yn dyn nhw, mor gryf. Mae'n maint gyda nhw, a mae'n anodd i gymaru hwnna gyda unrhyw beth arall. A dwi'n meddwl bod James Ludgate yn mynd i afel yn y meicroffon nawr i rhaid i sylwadau. Felly mi dywela i yn y man i ni gael clywed beth sydd wedi ei ddweud, ond mae jyst yn cael un edrychiad bach arall. Yn dod o'i cwmpas hwn edrych o'r blaen. A fydd eisiau pwer, fydd eisiau cig, fydd eisiau bod nhw'n llawn cig yn bydd fydd eisiau gweld y cryfder yna yn y tîmau yma'n bydd. Yn edrych ar yr Henffordd. Mae rhain yn dîm bach smart iawn cofio, tybod? Yn dîm ifanc, ond Gwartheg Angus hefyd, tarw da fo nhw, mae rhain yn dîm cyson iawn yn dyn nhw'r. 2 yn ifel wrth Ben Reynolds o Whitland, lle 2 dîm da neis i nhw fod yn rhan o'r tîm. Ond 2 diwrnod y Burgorn fydd i heddi eto. I goroni Sioe i'w chofio i'r bryd. Ac i'r teulu yma, teulu Price, Mabws Hen, ger Llangwrifon. Mae'r beirniad yn cerdded eto. Mae'n edrych ar y Burgorn ma fe, Caryl. Na, fydde'n anodd i meiddi nhw, bydden ni'n meddwl. Mae'r tarw na jyst arbennig iawn. Mae'n cerdded ati nhw'n eto. Mae'n jyst mor lefel yn dyn nhw. Maen nhw mor gyson. Yn union un peth o dan nhw yn y tîm o 5, chymod? Nhw oedd y tîm oedd yn matcho gorau a nath hwnna dangos ar y canlyniad. Wedi, yndi ma fe. Mae'n ôl gyda'r Angus. Mae'n dod lawr at yr Henffordd. Tybed ai chwilio mis bencampwr mae ar hyn o bryd. Falle bod e wedi wneud i benderfyniad. Mae'r beirniad yma'n aml iawn yn gwybod yn syth bron iawn pwy mae'n mynd i fynd am. Bydden ni'n meddwl o'r eiliad maen nhw'n dod mewn i'r cylch. Mae fe siwr fod a teimlad o bwy mae fe'n licio gorau. Dyma ni, mae'n ôl gyda'r Gwartheg Dion Cymreig. Mae rhain yn dîm crifyd. Wel. Bare teg i'r pobl sy'n troi'r stoc mallan blwyddyn ar ôl blwyddyn. Mae blynyddau o waith, chymod, yn arwain lan at y sioe. Oes. Gymaint o bethau i wneud cyn ni gyrraedd ma, so... Ac o gofio bod y stoc yma wrth gwrs i gyd yn stoc o Gymru, mae'n anhygoel i weld. Chymod, mae'r lefelau a mae'r safon yr aml mor cystal, yn dweud, gyda dim ond o Cymru yn yr osbarth. Dwi'n meddwl bod e'n cael tipyn o bentost fan hyn, Caryl. Byddwn ni'n meddwl bod e. Mae yna lot o grafi pen yn digwydd yma. Lot o bendroni.
Nôl ymlaen mae e'n mynd. Nôl heibio. Y Gwartheg Brodorol. Cam I nôl. Edrych lawr y llinell na unwaith eto. Pwy sy'n mynd â hi? Ym mhencampwriaeth tîm o dri y Brydiau Cynhenid ar ddydd Iau y Sioe. James Lydget yw'r dyn pwysig ar penderfyniad mawr. A'r Brodorol fydd hi. Mae'n edrych yn fanwl ar un nhw unwaith eto, Caryl. O di, beth sy'n mynd trwy'n meddwl e? Ond dwi'n meddwl bod e'n barod I afel yn y meicroffon, felly dewch I ni dawelu am eiliad I weld os gewn ni glyw fan hyn pwy sy'n mynd â hi. Good morning, ladies and gentlemen. What a tremendous honour it is to be here, stood in this hallowed ring, judging this fantastic competition. I want to make a big thank you to the Royal Welsh Show and my stewards for ably assisting me today. In this ring we have the best of what Wales can produce. This year, with unfortunate blue tongue restrictions becoming apparent across the country, and we have a fantastic lineup of cattle here. Groups of 3 of 2 heifers and a bull. They've definitely really challenged me in this section. 7 or 8, I think, groups of really strong breed-specific groups that are just balanced in every way. They've been full of breed character all the way through, and you know, congratulations to everybody out here bringing out these groups. They're a tremendous show. So enough waffling from me. I will go on and tap out my champion in reserve. And yeah, thank you very much for a wonderful invitation. Thank you. Wel, dyma ni, mae'r foment fawr yn agosau yn y cylch Gwartheg ar ddydd Iau y Sioe fawr. James Lydget yn paratoi I ddewis pencampwyr tîm o dri y Brydiau Cynhenid. I le mae e'n mynd. A'r Gwartheg Dion fydd hi, a'r Henffordd. So fe di roi unrhyw fath o glyw i ni yn I araith. Dim un cliw o gwbl, Caryl. Dim un cliw o gwbl. A'r Gwartheg Dion, yr Henffordd, yr Angus neu'r Brodorol fydd hi, a mae e'n dod at y Gwartheg Dion Cymreig wedi mynd â hi. Golew nhw. O, arbennig. Maen nhw'n dîm eithriadol o gryf. Ni wedi sôn gymaint amdani nhw'n do'n barod. Caryl. Maen nhw jyst yn matcho, yndyn nhw, a fi'n credu na beth byddech chi'n edrych am yn y grŵp yma, ynddo fe? Yn gwbl heiddiannol. Llongarchiadau enfawr iddyn nhw, ac y niferoedd yn uwch na maen nhw wedi bod y sawl blwyddyn ar Henffordd y tîm ifanc. Arbennig, dim yn ar gil wafr. O, rhagorol, llongarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A dyna ni felly, y Gwartheg Dion ar y brig ar ddydd Iau y Sioe fawr yn y tîm o dri i'r Brydiau Cynhenid. Llongarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A dyma nhw, pencampwyr y tîm o dri. Ken, llongarchiadau I chi. Fawr I fan. Oedd hi'n agos yn y tîm o 5, chi wedi wneud un y tîm o dri. Agos yn y tîm o 5, ac oedden ni'n ofn y sio ton yn fan hyn hefyd, ond na, mi ddothon ni'r brig. Da iawn deger. Bendigedig, ia wir. A Geraint wedi bod yn dathlu neithiwr. Os cyfle I ddathlu hynno to? O, dathlu bob dydd ar ôl eddi. Na, maen nhw wartheg rhagorol war y teg. Y tarw jyst yn arwen y tîm o'r ddam, a mae'r ddwy effer yma. Maen nhw mor bwerus a grif yn dyn nhw. Mae nhw, ac yn daclus iawn hefyd. Ti'n bod siapia da yn nhw, ac yn matcha'r tarw'n dda. Tarw jyst yn mynd bach yn glyfach, fel ti'n dweud na'r effrod. Bendigedig, ddim gwell. Mae wedi bod yn sioe, chofio i'r Gwartheg Dion eleni eto. Chi di cynnal y safon. Mae'r safon yn gwella da chi blwyddyn ar ôl blwyddyn a'r niferoedd wedi cryfhau. Chi wedi cael sioe chofio fel wedi si? Yndi, mae wedi bod yn sioe dda, ti'n bod, mae'n neis. Mae'n beth braf fyd gweld, ti'n bod, bobl ddeall, bobl gwahanol yn dod I ddangos I Gwartheg hefyd, ac yn, ti'n bod, neud y nifer I fyny, ond mae'r safon yn wych iawn I fan. Yng nghysgod yr adeilad fan hyn, a fydde Dai Jones wrth I fodd heddi yn byddai'n gweld y Gwartheg Dion ar y brig. Dai Jones, mi fydda hefyd. Bydda chwarae teg iddo hefyd, a ti'n bod, mae'n braf iawn cofio amdano fo, ac wrth ennill rhywbeth fel hyn, ti'n bod I fan. Bendigedig. Llongfarchiadau gresog I chi fel tîm, arbennig, da iawn. Diolch Ken. Diolch boys. Diolch. Good boy.